The purpose of this film series is to spotlight the positive aspects of the Jamaica we love so much. In most cases, we hear negative stories coming out of Jamaica, which has a direct impact on returning residents. This film series seeks to explore the natural ways people care and share on this beautiful island we call home. Thank you for watching and hope to see you in all the future episodes. Share with your friends, and when you do subscribe, hit the bell on YouTube so that you'll be notified for future episodes. Take care. Rondy Pottinger. This is the Kaya experience. Yes, man. So how you doing? Today I go and prepare breakfast, so. Prepare mi likkle food. So yuh haffi give a tour yuh backyard now, 'cause mi see a pear tree round deh. Nuff tree, a nuh one tree. Whole heap a tree. Oh, yuh have yuh water filter pump. Yeah, man, yuh know di thing go. Oh, yeah, it's a toy. So we deal with it. Mi like how dat set up, yuh know. So yuh know, shake it around, seh, di thing a go inna yuh body haffi stand up. Yuh can have mi cup a tea, man. Give thanks, sir. Yuh know yuh global now, so. Right. Yeah, ginger, mi feel it. All scriptures is inspired of God and beneficial. Give thanks. Mi can put it on this? Yes, man. Thank you, sir. So now look at this, people. Kaya invite mi to him house for the first time. The Almighty has made it so. Yeah, this is the Kaya experience. This is the man weh going show unu Jamaica on a good vibration, yeah? This is your host. We call him Kaya. Yes, sir. We met through Chubby Ross. Yeah, man. And he's gonna represent Fairfield Mountain. 100%. 100%, man. But big up yuhself, Randy. Big up Jamaica Good Life. Yuh know, we only show di good life. Yes, I mean, I seh, no need to dwell on the negative. Never, never dwell on the negative. So yuh seh yuh gonna make a chair here? Yeah, we gonna make a likkle, mi a go make a likkle chair. So as mi seh, as time come by, I make one likkle chair. So when Chubby come, he can tap siddung up a shop. Yeah, so he can come siddung. So this is your world. My little world, yeah, man. Mi like dat house, who house dat? Your auntie dem house. Dem rent it out? No. Not yet. So just family. So this is how they live now. But they live very clean. Very clean, very calm, spiritual. Energy, mi love di cleanliness. Mi love di spirit of di place. It's a place where mi feel mi daughter can stay. Can stay anytime yuh want. Yuh see dat? Anytime yuh want, man. Anytime. Yuh see dat? So we try to, yuh know, we put in our body, we try to cleanse. So, yeah. Denny a go love it. Yuh think Denny a go plant up yuh garden, yuh know, Reggie? Denny can come and come help mi plant and him can come up. Mi and Denny a feel. I was just seh deh. From day one, from mi meet him, mi a tell yuh. Mi and Denny a feel him. A feel him. Yeah, yeah. A feel him, yuh know. Yeah, yeah, yeah. Want show him, want learn some more things from him. But you guys are one family now. One family, yeah. You sure you want to introduce your wife to the world? Of course, 'cause mi nah hide her. Is she sure she ready for that? She must be ready for it. If she nuh ready for it, she nuh my own, right? You want to tell her before we approach her? Alright, come here, kid. Sorry, sorry for no conversation. KD, di whole world about to see yuh beauty, yuh know. Yuh sure seh yuh ready? That's mi lady, yuh know. This is I'm a princess, this is. How long you guys been together? 6 years. 6 years? Yeah, man. KD, tell the world about this man. He's about to represent Jamaica as far as the culture and stuff. Why do you love this man? Simple. Him simple? No, it's simple. It's simple fi love him. Yeah. It's natural, yuh know. Yuh don't need no whole heap a nothing. And basic requirements are there. Yuh don't need to be doing the most, yuh know. It's regular, natural, normal life. And, yuh know, that's all a girl like me could ever ask for. Well, sir. I see you apply, yuh know. You think he's capable of representing Jamaica on this massive level? Of course. Not only Jamaica. The world? Yeah. So when are you guys getting married? Soon. Soon? Can I say it on camera, yuh know? Yeah, man, very soon. We nuh afraid, we nuh afraid fi talk. Yuh know, the world love couples, yuh know. Yeah, man, we nuh afraid fi talk, man. Okay. Life stop right deh so. Your life stop yah so. Right deh so. The world love a love story, yuh know. So are you gonna be beside him while he show the world the love story? Of course, 100%. Listen, that is what we love, yuh know. We love a woman who support a man, yuh know. Yo, you're blessed. 'Cause once yuh have a woman who support yuh, 'cause enough woman run left mi, yuh know. Dem never do that fi yuh. Yuh see mi a seh? Enough woman run left mi too. Enough woman run left mi. Enough, until enough relationship mi haffi go and fi, yuh know, yuh know? The perfect one. You see? Perfect love. All right, Jamaica. So this is gonna be a love story in Fairfield Mountain. Give me her name again, please. Kadia and Kaya. You see mi? This is a love story. Don't... Chubby, where's your wife? Why you come to Jamaica by yourself? Wife have to work. Big up. Don't get no free time like mi. Boy, you big up your wife, Chubby. Big up your wife. Yeah, man, big up Carol, man. You see that? We put everybody on spot. Carol, big up yourself, Carol. You see, you see, when the thing get big, dem can't shake, shake, shake. Yeah, man. That's Carol deh, sir. Yeah, Chubby. Come here, let me go over, man. Right now, man. Hold on, stay. We love it. Where your wife deh? Fling on the camera. My wife. Mi nuh have my wife yet. Come on, where, man? Come on. Where your wife deh? Which part fi your wife deh? Mi nuh have no lady. So you're single, looking somebody? Mi single. Looking somebody? Yeah, look, you know, mi make a song the other day. You see what I said? All right, sir. So, you know, mi nuh want no fuss and fight. You nuh want no fuss and fight. So that's why mi nuh have to deal with it. So mi nuh want no wife. Mi nuh want no wife. So. Yo. Yet, yet. Mi nuh have no wife. All right. You see mi, mi nuh have no wife. Dem man yah a real man. Mi just a try fi, you know. Enjoy. Eh? Probably when the wife come along, stress and things, so just go and enjoy. Yes, so mi must go and enjoy the freedom. Well, mi nuh haffi. The thing weh mi want do inna the world is too big fi some woman understand. So it take a big, big woman with understanding. You see? Eh? She's out. Eh? Dem haffi strong, yuh know. Mi walk barefoot 20 mile, yuh know. If she can't walk barefoot 20 mile, it nah go work. You can bear a child, and she can bear a child, so I guess that make up for it. True, I guess it make up for it. So, mi nuh know. Well, keep praying for mi, people. That happen, man. Unu put mi on the spot. Yo, I first never see Randy shy fi camera. Shy. First. He shy a while ago. First. First. So people, yuh know, so we dry him out here, yuh know, we dry him out like shoes lace. Dem don't know. Dem don't know. Any woman out there want a good man, a Jamaica, good life man, he's available. So leave unu comment. Leave unu comment. Leave unu comment. No, man. And Chubby will read dem. If him nuh want read dem, I make him put. Yeah, so no, man, the woman dem nuh want mi, man. Dem seh mi too rough and tough. You see mi? Dem nuh want mi, man. Mi married to the mission. All right, so I swear to God, this is Fairfield Mountain. Now I show the house. But give thanks, Kaya. Thanks for the representation, Jamaica. No problem. All right, you have a big responsibility. Banana tree. What do you call this neighborhood again? Fairfield Mountain. Fairfield Mountain in Manchester. It's beautiful. Doesn't seem like a lot of mosquitoes around here. No, not really. Not really. You get mosquitoes a little bit more, you keep it place, you know. So with the grass and all of that. You guys don't keep water and stuff. But look at how the house is. Everybody just live on top of the mountain. Everybody just cut dem lawn. Yeah, no? Zaza, I know Zaza, Zaza, Zaza grass. Yeah, Zaza grass. Yo, Jamaica, the real, mi like this, yuh know. Mi like this because yuh can cool out yah so and just. Yo, mi respect unu, man. Mi respect. Yuh know seh Chubby did tell mi seh, Ran, when yuh come a man deh out, yuh know, yuh nah go waan lef, yuh know. When the thing clean. Yeah, yuh know, yuh have to keep everything clean. No matter what go on, yuh have to. What, pig pen? What, what? Yeah, man, pig pen. Why yuh nuh have no pig? Oh, yuh mean 'cause the feeding? Yeah, man. Feeding cost. So yuh nuh plant up some banana tree, man, and thing. Yuh busy pon the car thing. So this a fi yuh land? Well, alright. Family property. All of this a family. Yuh understand? Yeah. My uncle dem over there, so I got some uncle over there. Yuh know, so grandfather place. Yuh know? Yuh hold a space. Yeah. And yuh build the house over time? Parents. Parents. Yeah. Yuh know? But, yuh know, just reach and just a live same way. Uncle dem over there, so uncle over there. So the family land. So if yuh really wanna do something, yuh can. A sour orange that? Yeah. A sour orange? Yeah, man, sour orange. Yeah, man. With iron. Yes, sir. Yo, we could get two, three of dem blouse and skirt. And then we make some sugar and water. All the way mi a drive yah so, mi a seh to myself, a some sour orange and some ice mi want, yuh know, with some sugar. Mi a thirsty fi that, yuh know. Yes, King. I look pon dem pon the floor, man. Mi seh life a Jamaica, the way unu live, yuh know. Look at Jamaica. When yuh come to somebody house, yuh see the gift weh dem give unu. Yo, unu place nice, man. See it deh, look deh, Jamaica. Yuh just put it on yuh shirt and boom. One yah so. Yo, I go make some juice right now. Yo, trust mi, Iron. Yo, Jamaica. Yeah, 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 yeah. Look yah. Yuh see the budget? Yeah. $400 fi spray yuh car. Yeah. Right? Yeah. $70 fi the timing thing. 70 fi a tire. So yuh look pon 600 US. Yeah. One another 400 fi insure it. So it's a grand yuh look pon fi be up and running. Yeah. Yuh see mi? That's it. Yeah. And then yuh have yuh whole service, yuh can pick up people and Same way, dog. Life for the good. Yeah, man, unu good, yuh know. Yeah. Yuh know this house? That a noonie, man. Okay. Noonie, yeah, man. Yuh have it. Yeah, man, mi have whole heap a tree, whole heap a, man. Whole heap a noonie? Yeah, man, mi noonie. Yuh make the juice? No, yuh know seh daily mi inquire about it. And I must do it. Alright. Yuh have yuh banana. Like Gros Michel. Wow, the banana tree here. Yeah. Uncle kinda responsible round here, so him really big thing, yuh know. Yeah, yeah. My uncle. So, yuh know, but him nuh stop we from anything anyway, yuh understand? 'Cause a family. Yuh understand? So, but a really him control it. Mi can't seh a mi plant and a mi plant. Yeah. With the tattoo, what that one there? The tattoo. Yuh know seh my mother name Margaret. Yuh know? And the one there so? Alright, this OOP, my initials, and my first son Brandon initials. Yes, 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 yes. Yuh know? Gangster thing. Yeah, so yeah. And this right here so? Brian, my second son. Yuh understand? So, no, no, what I go for now. That one deh, yuh know, it just Danger. Yeah. Yes, sir, the warrior. Yeah, yuh know. So, yeah, man. The tattoo dem, not really, yuh know, I just something of my life. For the youth, your youth, and what the verse? He who seeks knowledge begins with humbleness. Yuh know, so, yuh know, something keep me grounded, yuh know. Yeah, yeah. Stay humble at all time. Mama always tell me that. So, yuh know. Yeah, man. Wow. Yuh know, let mi tell yuh something. Watch what go happen to yuh. Yo, Jamaica, yuh mi seh. Mi find di Almighty mek mi find some a di most beautiful people inna di world. Look how di man dem a live, man. See this. Wait, wait. Yuh have a, this a what, trumpet tree? Okay, yuh have a ackee tree. Yo, yuh see right now, yeah, so yuh have, yuh see dem two tree yah so? Yuh see dem two tree yah so, right yah so? Mi a look fi a spot fi hang a hammock. Right, let mi see. Ah, yes, yes. Yuh deal wid him and him and him. I just get a big one from dem two deh. Yuh see from yah so to yah so. Yo! See di pull-up bar deh? Yeah, man, look round di place weh mi a go put mi tent. Yuh see mi? Weh mi a go hang out from hide. Yuh see mi? See it yah. See it. See di hammock yah. And see it yah. Mi spirit tell mi seh it deh yah. A yah so. A yah so. Yo! Yes! Bredrin. Yuh nuh have it. Yuh nuh have di whole world, Randy Good. Yo. Ah, God. Mi a madman, yuh know, yo. Mi sit down, yo, mi is a man, yuh know. This how mi live. Mi will sleep inna one hammock wid a mosquito net fi a whole year, yuh know. Yeah. Right yah so. I just have a likkle rain thing. 'Cause mi love nature, yuh know, bredrin. Yeah. Mi love just di whole. See this right yah so. See it deh. So now, wow, bro. Your place, yuh have, a your cat dem? Yeah. What dem name? See? A your bar? Yeah, man. A this yuh live? Used to. Every now and then. Huh? Yeah. Feel it, man. Lad. Feel it, man. Why? Nice. Yeah. Nice, bredrin. Yeah, man. Oh, yes, so mi need fi deh, 'cause yuh have di two a dem weh yuh bench deh. No, mi nah no bench. We haffi go build a bench. Mi have a yoga mat. Yeah. So we can just put di yoga mat pon a piece a wood. Yeah. Boom. Build something, we can get something build up. Yuh know, 'cause mi haffi work out, yuh know, mi haffi get back. Yeah. Yo, your place, your place, your place, your place, your place. Your place nice, yuh get your rainwater. Yeah. So yuh always a flushing. Yeah. So, oh, yuh put di pump back fi get back inna di house? Yeah? Cat! Two a dem name Cat. About four a dem, yuh know. About four a dem cat. And Puss. Puss. Yeah, Puss. Mi nuh know dem fi name dem. Mi just know seh dem get food and get dem water. And dem live. Puss. 'Cause dem haffi live, yuh know. My mother carry one come and one turn into four. So. Mi see it's place still, man. Wow, wow, and di elders grave dem. Yeah. Wow, blessed place, man. It's a blessed, blessed, just a peaceful. Very peaceful, yuh know? Wow. If yuh want a little enjoyment, yuh know, we go out of town, yuh know? Yeah, yeah, no need, yeah, no need to mess it up. Yeah. Vibe and the ambience here. Oh man, man, let mi tell yuh, man, this a di place. One thing I would Yeah. You can just make some water appear right there so. Like a running thing. I'm gonna be a heaven. Yeah, yeah, just get your, yeah, yeah. That's why I miss just some water. Just get a whole tank and then you just loop him back. You just loop him back and you just loop him back and just. I mean, you know, get up morning time. My cousin have passed away. Yes, sir. Carl, 94, you know, a big cousin. Yeah. I come in and sit down and just vibe. You just base here, sir? Yeah. Sit down and vibe, you know. Yeah. Just relax, enjoy, you know. Something on my mind, just down here so. Gone far, you know. Let mi tell yuh, enough people when dem see that video, yeah, I know your number, dem a go call in. And yuh a go get a lot of beautiful people come through and rest, 'cause dem want rest, you know. Yeah, man. Dem want rest, you know. Yeah, you know. I sit down chill. The world want rest, you know, bredrin. Yeah, man. Too much things a go on, man. Too much things a go on, you know. And it nuh nice. It nuh nice at all, you know. So, This is a different kind of beauty from Norway because you have all the trees. Whenever there's a fruit time, it turn up. Yeah. Then you have your pimento, yeah, you have your pear. Yeah, man. You have your banana right here in front of you. Right? You just put a yoga mat right here so. Yeah. In the morning, make a commune with the family. Let me see now, in loving memory. Yeah. So what happened to him? He was coming from the airport. And don't know, he probably fell asleep or something. The car ended up in the harbor. Yeah. So, went to the hospital. He died from internal bleeding. Respect, my lord. I see. Family. Well, you know, we a go spend some time with you. Nuh mind if you see mi deh round, you know, just love. You see mi, I love. We come fi spend love time with you, you know. Wow. What kind of tree that one here? This, I don't know, a bird that always come pon it, you know. Bird always come feed on the tree there. Always. Wow. Wow, bredrin. It's a different energy around here, sir. It open up. Yeah. And the sky just open, everything just, and mi nuh feel the flies dem. Yeah. It's like, you know, insects don't bother you. Round here so. Wow. Wow, my bredrin. And when dem want cook, oh, dem want cook a pot, yo, dem want obi. I say, alright, so all a youth dem come together and cook. One time we deh pon the road whole day, a try out some money fi cook food. One man a carry flour, next man a carry the meat. You know, just unity, just food thing. You understand? Just do it and enjoy ourselves. You know, so, yeah, just live, man. That's all we want, you know, just want live. You know? Yeah, yeah, yeah. We not violence and crime too much, man. You know, enjoyment. You know? So we as youth now, that we a try bring a food thing. So we want people to understand seh every young youth a do violence, you know. What's your age? Me? I'm 31. Okay, okay. You understand? And every young youth do violence or pre-violence. You know, violence sometimes a just circumstance make certain people do certain things, dem can't hold it out. You know, that's why I want unity. So you see, when somebody start feel certain way, that's how we can come together and say, oh, no, man, you know, love. Show the love and then we feel it. But you understand? And that's that one, man. That's all. You know? You have ice bust this thing and bust it up. Just, you know, you see, the done by the terrible by the chicken foot, you know, you see. Jamaica good life, you know, the people dem seh, Randy, you so, you have cassava. Yeah, man. The people dem seh over the world seh, Randy, you just walk, and people a go open dem fridge, you know. Why you so unruly? Because you what? Boom, see that? We a go put something in the fridge, you know. Love. Yes, man, I was just telling you, I go out the fridge. Alright, man. You know, so we travel and we bring out the fridge. If I also travel love cook too. Yeah, well, I cook, man. So that's why him seh, him did seh to mi that wait till yuh come and yuh dem gyal haffi cook. Yeah, man, him did seh that to mi. We have all the next ends up so. Or up a Cali. Mi nuh even tell yuh up a Cali. Yeah. Up there, yuh gonna be like, yuh gonna laugh, man, till yuh weak. Laugh till yuh weak and fun. Yuh know, the bigger man dem play domino, dem play the domino, Ludo and dem something deh. And we as youths did at home with dem, and dem a run with dem. Tell yuh weh dem drink dem rum, yuh know, smoke dem weed and enjoy demself. Yuh know? Yeah, man, dem nuh turn away. Yuh know, so, we enjoy ourselves, man. With the little we have, as I said earlier, give thanks what yuh have, yuh know? No focus on what yuh don't have. Be grateful for what yuh have. Yuh know? We live by that daily. Daily. That don't mean we don't want things, yuh know, but, yuh know? Get up every day, thank your Father. Yuh know? Yuh must believe in a higher being, whatever higher being yuh believe in. Yeah, yeah. Yuh know? Because somebody or something have to make it possible. So why not be grateful for it? Yuh know? Small things. Yeah, man. And Sugar over this and all dem from there. Yeah! A out deh a mi yard. A out deh a mi yard. Hey, Chubby, a out deh a mi yard, out deh a mi gate. Everywhere mi go, mi find new house, yuh know. Just so yuh know. Hey! Unu nah pay light bill round here, yuh know. Don't come round here. Weh him deh? Hey, weh yuh go? A out deh a mi yard, yeah. Don't come a mi gate, I don't call nobody, yuh know. Call people come thief up mi sugar out a mi can. How that? Hold on. Yo, a Lemonade. Nobody, nobody love you, Lemonade. A Lemonade, man. Nobody love you, Lemonade. Different, brother. Yeah. So the new good life family. Aight, man. Yeah, we see the first thing I go do, I go load it up. I go do some piece of cooking. Yo. Yuh know what? The party a come, so dem haffi go do to the party, dem haffi dip back here so. A true, man, for real, man. My lad, this is good life. Unu a go really bless unu, yuh know. Yo. Mi hold a meds and we come round the thing, 'cause him did tell mi, yuh know, him seh, "Ron, when yuh come, yuh know, yuh nah go waan lef, yuh know." The place nice, man. Unu life nice. Unu It's nice, man, I tell you. I mean, go up the road here, I look for you, I go all the way around the road. I look for you, 'cause we come here, so I call and we nuh hear you. But yuh never know, so when mi come, mi a go just gone. Then that mi tell yuh seh, yo, I work, this a man can work, man. I can't walk around here, so nobody ask you, no. No, see, when mi see the sour orange, mi seh, yeah, come in at the car, and mi seh, "I want some sour orange, yuh know." Yuh mean right away. What lady there, man, do, brother? What she a do there? She have to sell or what? Yo. Unu a go come meet her? Oh, yeah, yeah, yeah. But yuh nuh see her. Yuh see, what we go up the road for? Credit. I nuh take it. So, yeah, so unu cook. Yeah, man. Yeah, so up a, yeah, anyway, man. Up a Cali, man, a different thing, man. Yeah, man, it good, man. So, unu bring the ladies dem round too for What yuh mean, man? The woman dem, the woman dem haffi win, yeah. Yeah. Man responsible for dem, man. Hey, no, no, fi bring a big, mi drink out a big container, yuh know. Mi a talk bout big, yuh know. I have a big mug, yuh know. I have a big mug, yuh know. Mi have a mug, brother, mi. Oh, okay. Yes, see it there, see it there. Let me see it. Yes. Yes. It's really, I want ice. It's really as big as it looks. Yeah, man, set it up for me. Whole light, put the whole light tonight. What's that? Yeah? Unu life turn up round here, so, yuh know. Man. Ah, easy, man. Jamaica good life, see there? Yeah, man. Just off of the tree. Make it sit there, sit there. Good old authentic. Make we bless it. We just sit it down right here so. Give thanks. Then we put it in the middle of the tile and we turn it round and seh, "May the Lord bless this juice." Make it sit down there for 2 minutes and cool. Yes. Pause. So now, mi sorry seh mi trouble, mi sorry seh mi Mi have to build a bench, yuh know. Get some block and build a bench right on deh so, Terry. Yeah, man. Yeah? Whole a wi. Whole a wi. And wi tek care a Cali. Whole a wi. One man. Wi deal wid it. Breakfast, lunch, dinner. Wi deal wid it. Mi send something and send it to somebody else to pick up, because this a man and seh, yo, mi send something to this a man and mek sure Cali get it. Yeah, man. Tek care a him fully, man. Come like a little baby, yuh know. Last year, mi come, yuh know, when di man sick and mi fly down and come in and di man bawl, yuh know, and cry, yuh know. When di man see mi, and him can't feel seh mi talk and him seh anything too. When di man dem come in, when di man dem see mi, when di man see mi, man. Yeah? So him know seh wi a come record him? No, mi mean like di time when he was sick last year. Okay. I came and visit him, yuh know. And him see seh mi really We could go down to the graveyard. I him have to explain that to yuh. What? Mi know, man. Mi know dat already, man. Mi move fast, yuh know. Mi know who dem people already, yuh know. Mi work, yuh know. Mi bless di dead. Di first thing mi do when mi go place, mi bless di dead, yuh know. No. Yeah, man, over round yah so official. Yeah, man, a Cali hold di community together. Cali keep di community alive. Yeah, man. Yeah, Cali is di community main glue. Serious. Like, if Cali not there, like, there's nowhere to go. There's nowhere to hang out. There's nowhere to go. Everybody just have to stay home. And we look forward to spend time with him, yuh know? Yeah, yeah, 'cause guess what? To spend enough time with him, 'cause true, yuh know, seh have his strokes, we don't know how long same way, so we just, yuh know, keep in tune with him and same way. But a man deh a wi general, once yuh see it, man. And he will mek yuh laugh till yuh weak. Weak. Hey, anything yuh wanna know about this, anything, Cali, we start give yuh a whole history and we sit down and Yuh haffi read, yuh haffi listen. Listen to him. When him start tell yuh some something about this a place, yeah. Oh God. Yuh, at that time yuh love di place. That time yuh love di place. It's the best thing because Yuh feel di breeze up here? Yeah, man. Always windy. Why dem call it Fairfield, man? Why dem know di history? Yuh see, anytime we come up here, there was such a field. There was fear di field. Wow. Yes, Mister Randy. Mama, at this, Work, work, work. Yes, sir, back. So years we nuh deh round yah so. Yeah, man. Yes, Rasta. So, can't spin back. Yes, around the big. This Jamaica good life, yuh know, we live it up inna Manchester, Lincoln. That's how we seh. Yes, live life, enjoy the family. Love. Big up Chubby, Ras, and dem family. To the world. Starbuck, the bike name. So we are coming out there. Yes, I. And this is. So what I say, when I roll out. So this. Kaya. Kaya. I will call him Iron. Everything good. Everything good. Real natural round yah so. and the Bible, you know. The man dem really spiritual and strong, you know. Look how the man strong, man. What I mean? Yeah, man. What you eat? Eh? What you eat? Natural food, man. Natural food, man. Yam and banana and dem something, man. Irish potato, fruits. Welcome to Jamaica, good life. Fruits, sunshine. The man deh good. You feel it's the country, not the man deh. Manchester, you grow up? Yeah, man. Right, that's all. Yeah, Trinidad tell seh mi first place. I think that is a. I like this. Oh. And mi a the one up on the thing. Yes. Yes. You must think for Facebook way, you know? You and this man here. That the man there. The whole link. See it. Welcome to Jamaica. Give thanks. You're Jamaican? Yeah, man, Manchester. Manchester? Until you go for my bush. Which bush that? Now when near Craighead, Christiana. Oh, that's a, what a cold place. Yeah, want to come through. Yeah, man, we pass. Mosquito run the rough, you know. No, man, we not afraid of mosquito. So mosquito dem different. We know that still. We know that, but we a pass through, man. Anytime we not fi come, you know. Anytime we time. A 3-day party, you know. Baba Bush, you know, 'cause we want food every day. Baba, we have food, food. We have feed food, man. We have feed. Yeah, we man, talk about, we have it for you, you know. Yeah, man. If you want do any farming, forget it. We have it, you know. Yeah, man. You understand mi a seh? Farming, no, no, lean on some man, no, lean on some farming, you know. Mi a talk about the big thing. Yes, man, a big thing round there, man. Like how the man strong, you know. Chubby. Balance in the general. Dem man a ever work, man. Dem man a work the field. Dem man a must not feel weak. You work, you work. When yeah, man. City. Yeah, man. Work hard, man. Hard, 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 hard. Hard, hard, hard. What kind of work you do? I really know. Sales. Deliver. Delivery goods, mi do. Okay, okay, okay. You know. But like mi, I don't know. Oh, so this is the neighborhood. What your name? Elvis. Elvis. Chubby place this, man. And him run the city. Chubby yard this, man. Chubby Jai General. The Chubby house down there, so. It's a big house up there, so. Long time Chubby. Boy, I no grow up as boy, I run up and down. Yeah, man, I tell you, seh first PlayStation mi get, man, I Chubby give mi one, I want TV fi play upon, man. You know, tell you. Tell you now. So now go up the road. Yeah, some TV now watch, you know. Some TV now watch, and mi just glimpse the Rasta gun. Yeah. I'm gonna do the go up the road, yeah. You know how things, sir. Yeah, mi run now, mi nah come out now. Mi nah bust the corner. Chubby, mi see you, man. Yes, man. Sure. Hope you can make it. Hope you can make it. Nah, man, from dem a forward, mi have to forward, man. All right, give thanks. Everybody have iPhone 10s. And mi a go, and mi a go and sport mi. Yeah, Jamaica, good life. Yeah. Watch your iPhone 10 and a half. Yeah. Yo. We live good life. I never hold on to my iPhone yet. Up on the, oh, but dead man, man. Dead. Dead man. Yeah. That one bit a it, man. Good life a Jamaica. Hold on, we soon introduce the boss. Boss, go and introduce, go and. Ah, so the man dem bless mi. The man dem bless mi. He can't eat now. Wow, so every time for your blood. Americans, when they come here, the first thing you have to do is bless him with the cherry tree. Wow. Yes. Thank you, sir. Good for your blood, mi boss. Wow, this is. Every morning we live pon it, so a few, you know, kinda miss. Every morning we have to come eat. But a cherry tree, multiple cherry, that one mi never see that one yet. No, man, a one, a two dem, a one, no. No, no, dem likkle with likkle cherries. Wow. Look pon it, look this. But it dead pon this, man. It dead. Dead, so, It's alright, it's alright. Oh. So that's what we call the headquarters. We reach at the base. So the base. So the base. Come from the base also. Right up under that tree. Right up under that tree. You must can find a few. Tree and pick some, and pick some cherry. Ah, listen. Boss! Ah, so the man dem give mi blessing. See the man dem bless mi. You can't eat now. Wow, so every time your blood. Americans, when unu come here, the first thing you have to do is blessing with the cherry tree. Wow. Yes. Wow. Wow. This is. Every morning we live pon it, so a few, you know, kinda miss. Every morning we have to come eat. But that cherry tree, multiple cherry, that's why mi never see that one yet. No, man, a one, a one, a two dem, a one, no. No, no, dem likkle with likkle cherries. No, dem a one already, you know. A this a one, the more look like this. But other time already. But no, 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 no. You don't understand what this do to you. You hear mi seh? I soon see vein dem start get up inna mi hand. Yeah, man, watch, watch. Mi go eat some more. You understand? Go and watch. Yeah, even though this ripe, I see dem one here. And dem one here are the killer. The one here clean out your inside. Get rid of the parasite. This is the blessings. And I live the good life. See it there? Jamaica. See it there? Love. When people greet you, when you come from foreign, this is what you need to get from people. This is what you come for Jamaica for. Taste good. Likkle, likkle tree there. All over the place still. Likkle, likkle. Yes. The king. Done. This is the man. This is a man, man. That's Cali way. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Dem tell mi about you, you know. Aye, sir. Dem tell mi fi come all the way from America, come meet you. Chubby tell mi about you. Yeah, man. Him seh, Ron, you have to introduce this man to the world. Yeah. You know? But you know, fi him tell mi seh, you're the real thing. You know all the history Yeah. about this place. Yeah, man. Why dem call it Fairfield Mountain? Just a name. Yeah. And to nuff, yuh have nuff mountain. House dem all, most man now live up on the hill. And you grew up here? Yeah, mi born and grow right up here, so. But mi grow a town. Yeah. Yeah. So throughout this whole journey, who are you? Well, dem call mi Cali, but mi name is Oliver Moore. And we run a likkle business here. So, the guy dem around here, you know, dem must jam here, so. Okay, okay, so why everybody have respect for you? Speak up for mi, the whole world. Well, true mi nuh gi trouble, and mi nuh mek dem do wrongs. Mi tell dem what to, mi tell dem right from wrong. But dem have also some guy weh dem now build one likkle gang between here and Lincoln. And mi a tell dem seh no. Fa, as yuh start, the first thing police a come kill unu and get rid a unu. Yeah. And a right deh so it crash down. Fa dem, dem start it still, but talk to dem and dem done with it. Yeah. So you are the peacekeeper. Yeah. And dem start realize the peace work. Yes, sir. So this is the headquarters for peace. Yeah. Mi see yuh have yuh star. Yeah. Yuh know, generation of family lived here. Just mi brother live here. So this was never a family generation house? No, dem right down there, but it get old and mash down. So we know Manchester has always been a place of peace. Yeah. Throughout the whole Jamaica. Yeah, man, fah di other place dem, yuh have nuff war and crime gwaan. But up here so, directly no crime nuh really gwaan up here so. What? How does the people gather fi mek that not happen? Is it the, mi notice the sharing and the caring still. Well, people cook together. Yeah. Talk to me about the build up to peace. How, what do you guys keep doing you used to do before? What is different from here and someplace else, some other communities, Jamaica? Well, if yuh see out here, yuh know, from we a grow, from we a likkle youth, come up. Everybody friendly, go school together, come home back. Everybody yard, ramp, cook everywhere. And eat and drink and we get together. But di other place dem now, it nuh stay like here. Yeah, it different, yuh know. So, 'cause I remember when we used to row a boat, and so because that continued, nobody nuh starve. No. Nobody's without. Uh-uh. 'Cause everybody pull together. Yeah. So everybody a resolve. And a so di crime now, directly in this area. So if these guys are eating dinner, you always eating? 'Cause dem bring yuh dinner to yuh? Yeah, dem bring dinner come give mi. That is it, right? Yeah. Right, fellas? And then him bring mi porridge every morning. Him bring yuh porridge every... Every morning. Mi tell dem, mi father, mi have to take care of him. It's a must. Yuh see mi? Yuh put that in mi, within mi, yuh know, it's like mi to-do, it deh pon mi to-do list every day. Yeah, man. So bring him porridge. Yes, man. Mek sure seh up and running. Now when di porridge, man, love, man. Love, man, and once yuh come and we gather round deh. Yuh know, mi grow inna mi likkle chill spot yet, but once yuh come and we gather round deh so, we good. No, we know we nuh have no harm. We good. Alright, which part we deh? So who taught you this method of peace? Is it just in you? Yeah, just Or you got it from the church, or you read your Bible, or how did you get into your spirituality? No, it's like my granny, yuh know. Him come from Saint Elizabeth, and one quiet lady, grandfather still, but mi grandfather dem miserable. But like anybody do him anything, first thing him a go find gun. But mi granny now, him always a quash down everything and keep everything and quiet down. Yuh know. But mi grandfather, through him born inna Manchester and him family, him always ignorant. Yeah. But mi granny now just mek mi grow different. Yeah. Do you, the word poverty, it doesn't really work around here 'cause there's no really such thing as rich and poor. No. There nuh direct poverty round here. Everybody have, and dem work, so dem. So everybody has because everybody share. Yeah. And so you feel like you can live here forever because if unu keep this thing going, yuh nuh haffi stress about food. Like, yuh nuh haffi stress about food. Yeah, see, from, yuh know, everybody come together and help out. And, yuh know, even if yuh have food in yuh house, no one never really know. Yuh know, because we just come together and we just play we part. Yuh know, play we part and do our thing. And do what we have to do. Yuh know, so if we hungry, we a cook a food and we know seh we a call. Call it. Okay, we never have to call him, we just carry him own, 'cause him know seh him eat, though. We nuh have to ask him if him eat. Him eat. Yuh know what I'm saying? Oh, so, yeah, so the question, oh, mi like that. So I like that. That's wisdom. Mi nuh haffi ask yuh if yuh eat. Yuh eat. Yeah. The fact that yuh eat, you're a human being, so yuh eat, so yuh have to eat. Yeah. Some food. So mi nuh haffi ask yuh if yuh eat. And if I could say, if I could say something. Yes, big man. Oh, go on, fire man. Blessed. Oh, go on. Blessed. Blessed. What of it? Alright. And if I do say something to him, and, you know, he had an accident, you know. He could tell you about it, and he still never give up. He still end up being an entrepreneur and respond to himself same way. You get me? Yeah, so you could ask him about, you know, what he went through, you know, accident, you know. Feel free. So what accident did you have? Yeah, so man go to work on construction site. So building weh dem build up, dem a go deck it. So it's a split level, dem a go, so dem just build the building right through. And we go deh the morning now fi set up the decking. Steam it off, chop out the decking out a next bredda now, and chop the wall right through. Front end road a like down a bottom now, a push over next one, three building now go put on the inside. And the next front end road now push the wind, push the, by pushing the dirt and the stone, vibration by the earth. Broke down the building and drop on me. So it crush mi right hip, mash up mi pelvis, and a still deh inna mi head. Mi spend a year inna Mandeville Hospital. And mi do the 36 surgery. 36. Yeah. And dem a work pon mi bladder, but fi get it back. What are they working on? My bladder. The bladder. What kind of herbs do you drink to help the system? Well, mi drink weed, you know, and that mi drink fi, like, clear the information and so. So your illness is based on that thing? Yeah. Nothing else? Yeah. So this, And walk a little still, you know. Yeah, the stroke, yeah, the stroke, yeah. So the strokes now, it kinda, from the right side, just kinda cripple mi left, the right side. So for help, if people all over the world could help you, what would you need help with? Well, I would need help with my right leg. If I crush and it don't, it cannot move. So we can move from the knee to down here. So that's a surgery? Yeah. So, I'm go at the hip. Dem now put in a plastic hip, but through mi nuh feel no pain. And mi never have the money. Dem never deal with it. Yeah. Wow. So you don't feel no pain right now on a daily basis? No, the pain I feel is like the foot there now, so a rat did bite it. And mi get a Gangrene? Yeah. Some kind of Some kind of disease inside. So most time it break out. Still? Yeah, most time it break out. It's around 25 years since the rat bite. But some But the building drop on me from around 31 years. So mi still go doctors and so. Yeah. Wow. Wow, this is, you contribute something great to the community, you know. We do this film because there's a lot of people out there. Yeah. We need to reconnect with a lot of good people. Out in the world, away from here, people are giving up hope. Yeah. Not just on their life and the world, but even on Jamaica. Yeah. And what I do, I seek out for good. So everywhere mi go, mi a try look for good. Yeah. Fi show dem seh good, good, Yeah. good still deh deh. And when we find it, we film it and we share it. And now Chubby found the channel Jamaica Good Life. Yeah. And he realized somebody was focusing on the good out there for Jamaica, and him joined the team. Yes, sir. So we have a network, and then we film, and then we meet the good bredrins, and we intend to send out information with your permission to the world, because there's a lot of good people out there who wants to come here, but also might just call you and say, talk to you, what you need, what dem can help with, you know? Yeah. So we just keep moving and, you know, try to expose the good. Yeah. But what your grandmother, when she was growing you up, what are the things she taught you most? What did she always? Like when your granny a grow in house, she always, I we don't grow with the mother, and we grow with granny. So him always tell we seh we nuh fi do nothing bad. And him mek wi go school. And, but wi never directly go church. So she was a spiritual woman? No, she nuh go church. Really? She just do with the plants? Yeah. But she nuh cuss nor nothing, yuh know. Wow. Yeah. Did she teach you about any herbs and different things? Well, the herbs that we teach about is like when yuh catch, like if yuh catch a flu, yeah, yuh like all the cedar bush deh now, yuh just break it, put under yuh. The cedar bush. The cedar tree. Yuh just broke a limb, broke off the leaf, then put under yuh bed, and all the fever, yuh draw away the fever from it. Like all two time fi the night yuh haffi get up. Like all two time fi the night yuh haffi get up and change yuh clothes, yuh know. Fi yuh sweat it a draw, it mek yuh sweat, yuh know, fi draw out all the fever out of yuh. Yeah. Dilim. Yeah, man. 'Cause that's electrical magnetic energy. You know that? Yeah. So you put under your bed and it take your energy off balance from it. Yeah. So it balance you. Yeah, man. How long you keep it there? Yuh keep it there fi around three night, yuh can sleep on it. And she's done this to you before? Yeah. Nuff time. Nuff time? Yeah. And once you put it on there, you wake up. Yeah, man. Fi yuh, like when yuh catch up fever, yuh have cold and ting and talk blow nose and ting, and she just break the bush, put under the mattress, put back the sheet pon it, and yuh cover up. But in the night, yuh haffi get up, go change yuh shirt fi yuh wet up. She nuh use no oil, no nothing. Straight cedar bush. Under the mattress? Yeah. Not under your sheet, under the mattress. Under the mattress. And yuh just lay down pon it. Yeah, you only didn't know that about this? No, I mean like you put it under the sheet, then cover back the sheet. Put it on the mattress, then cover the sheet over it. Oh, okay. Yeah, yeah. So it's close to your body. Yeah. Did you guys know about this? No, man. Did you guys know about this? Yeah. No. Mi nuh know if dem know about it. Him tell mi about it already. Did you know this, Chubby? So like, first time now yuh didn't have all that ting dem call, yuh know, dem old time days. Yuh have a ting like when yuh woulda seh, call it seh yuh woulda eat. And in the night now yuh go eat orange or tangerine or so, then yuh catch up, yuh catch one something weh now yuh belly will start hurt yuh. And what she do now, she Colic. Have the, call it colic. So the lamp oil now, she tek and she rub round yuh navel. All of that gone. Yeah. The lamp oil. Yeah. That's the kerosene oil? The kerosene oil what yuh burn in the lamp. But yuh haffi inna the lamp. She throw it out and use it, rub on yuh navel. Okay, okay. Did she sing any songs that you could remember? Well, I don't quite remember. Did she ever take a little stick and give a little lashing and you did something wrong? No, she don't beat that. She don't beat. Saint Elizabeth. Where in Saint Elizabeth she from? A place named Santa Cruz, when up in, what dem call this place now? Okay. When yuh go Leeds, up in Leeds, yuh go Santa Cruz near Square, and yuh go, and yuh turn left and go up Leeds. What's your perception of America when you hear all the thing that go on, sometime on the news? You ever been abroad? No. Had any dreams of going travel? Yeah, I would like to travel. To see it? Yeah, to see how over there stay. Nah live there. Nah live there. Yeah, man, woulda live there. I have to fix the foot. I have to fix the foot. Yeah, man. Must that. Yeah, man. So mi run go a foreign and mi run come back to yuh. How that? So yuh go run lef mi? Mi go run, run, we will come back. When Cali ready fi give joke, man. When he ready fi give joke, he mek yuh laugh till yuh weak. And when, yuh know, mi lef, as yuh see, mi tell yuh last year, mi down here, and a just because a him, yuh know mi a seh? And mi come and mi come link him, and when the man see mi, man, tears come a man eye, 'cause man can't believe seh he really see mi come check him. And him bredda, when he, yuh know, from him see, oh, the bredda mi love dearly, man, trust mi. Yuh know, so Cali grew you. When mi move come yah so up here, mi a likkle, likkle youth, but mi never, yuh know, mi never really. Hold di phone down. Mi never really, mi never really. Let mi see yuh face. Yeah, when mi move up here, mi did young and it like seh mi come up here, mi meet Cali dem and dem. Dem was a bigger man fi mi. But yet still, dem, when mi move in new inna di neighborhood, dem never treat mi no different. 'Cause dem did know mi family same way. So dem did just, it was just like fit in, and from mi left and go, mi always come back. Every year mi come back. Every year mi come back. And a yah so mi always come, yuh know. Yeah, man, mi never have a new friend yet. Yuh see it? Mi never yet par wid nobody else. Yuh know, and a nuh like mi nuh trust nobody else, but mi just comfortable wid mi friends dem weh mi know. Hey, Cali. See it? This, see it work? This a from di red one? Yeah, thank you. Di cherry. Dem a work fi mi now, man. Yes, man. See it deh, Slingshot deh deh. And see di stove, yeah. Plus two likkle kitty, kitty cat. Wah gwaan, wi don't know. Wah gwaan, kitty cat. Mek, oh, beautiful. What kind of soup? Chicken. It done? Chicken back, yeah, man. Just gi mi a cup, man. Yeah, man, I man, dem look after fire, yuh know. Yeah? Yeah, di chef. Let mi see, let mi see how real yuh is. 'Cause everybody seh dem real, yuh know. Yeah, okay, well, so yuh know now, we put salt and fi him, yuh know. Wow. Yeah, we put salt. Just so yuh know, we have di real thing, Fairfield Mountain. I'm gonna go get some chicken from dem. Seh you are the guy. How long you been cooking and where? Well, I didn't know, seh, yuh know, yuh know. But we a go do something, yuh know, something nice and big, yuh know. Yuh know, get some rum, right? 100 years from now, when mi dead, yuh know, dem seh, "See him deh." See Randy deh. Di founding father of Jamaica Good Life. Mi have three camera pon mi like seh mi important. Wah happen to unu? Alright, Cat, sorry. Now unu see how, now unu understand. Yeah. Unu know how fi move. Because now di work can come now easier for mi. Yuh see mi? But mi nuh want unu keep putting camera pon mi like seh a bout mi. Yeah, don't. Di people dem nuh want see mi. Dumpling, man, done know. Tell yuh like dumpling. No, dumpling. Well, yeah. Round yah so, di energy round yah so, man, because Saint Mary, Manchester, we've been a lot of places. Yuh know yuh deh, yuh know, mi bredda. Up top. Deh, over here. It's too tough. Yeah, man. This is the beginning of a whole new chapter. Yes, sir. What's that? What him seh? What's up? Talking business, yeah. What yuh seh? What? Yeah, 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 yeah. Nice, nice, nice. What yuh do? Bongo. Are you see what call mi all over soft, mi almost kill yuh. Yeah, yeah, man, mi just want know yuh keep, yuh can't kill dem. I get, mi want get rid of dem. Yuh nuh see mi pen over deh so? Oi, yuh nuh see mi pen? Mi go over deh, man. Mi go over deh, mi catch mi battery dead. Yeah, young one, that pen is Yuh know, no pay Bongo. Young pear pon tree. So how many years have you been a chef? Long, long time. Long year. Work with Grace, yuh know. Grace Kennedy? Yeah, get mi certificate and that. No, Westmoreland. Yeah, one company weh mek di satay. We did a cook fi di staff. Wow. Right, so, mi done YouTube on Fox City about a year and a half. Yuh want mi exposure cook fi dem see area. So now, what's your favorite dish? Eh? Yuh know seh my dish weh direct weh mi like still do, yuh know. Fi mi dish, my own dish weh mi eat. Mi like mi sweet and sour pork. That's all right. Right, so give it. Yeah, man, a mi sweet and sour beef, yuh know. Yeah. All right, so give me the steps, the process. What you mean? Pepper steak. Sweet and sour. Ah, yeah, pepper steak. What's the process fi mek it sweet and sour? Yeah, well, yuh can use some, mi, like mi now, mi use like mi tamarind and dem something like mi natural, my own thing. Yeah, so creative. So yuh have yuh own thing. Nobody Jamaica now. Nuh talk it too loud. Nuh talk it too loud. But yuh can use the same ingredient weh dem use, yuh know. But at the same time, yuh can creative your thing, so it give a different. So when people eat your thing, dem. Yeah, it's a creative, something different. So yuh don't have a restaurant or nothing? No, mi used to run off a jerk center, Westmoreland. Yeah, man. So now yuh kinda retired? Before mi go Grace St. Mary again. The other work seh we down here, yuh know. And even when mi up here, sometimes mi get called down fi come cook. Yeah. Yeah, man, sometimes mi get called from up here fi go down come cook. Yeah, man. So, mi get, when December, January, mi deh town a cook up a mi uncle fi him birthday. A right pon top a the roof, the party ship. Fi the decking pon top up there. Yeah, man. We just cook and carry up. Everybody eat and enjoy demself. And mi do jerk pork, jerk chicken, curry goat, Spanish water, fish, all one lot of things. Everything covered. Yeah, man. Wow. Yes, man. All now, man. Everywhere mi go cook, man, mi get mi blame. Bongo International, yuh know? We go one set up now, Senti. About 4 week we deh pon the likkle thing a gwaan. And the day a funeral set up. So I set up night over 100 odd pound a fish. With one look after a friend. We set up. When the funeral done and everything done, a portion a fish to the same. And we run off the set up night same way again. So what would you like us to buy so you can work your magic and show the world? If you had to show the world some magic, what could we purchase for you to show the world some specialty? So we can cook a little thing and invite certain people. Yeah, because you see, if you have the tool material like the pot or the whatsoever you want to try to cook, yeah, and you have the real pot dem fi deal with it, yeah, no problem. Just a run through it. And even if you have your steaming pot, you know certain steaming you a go deal with it right away. So, 'cause if you know if a rush you a go deal with, like you know certain time people come with their lunch, you know exactly how you a prepare, how to prepare, how you a do it. 'Cause mi like mi prepare my things and somebody else a prepare. A lot of people love my food. 'Cause mi nuh go back door all over my thing. Mi just put my cooking right here, right round and round. Everybody come round and sit there and see mi seh, if you want to sit down and look, your problem. And your food look after. And that's it.